Tead, mul on viimasel ajal jubedalt veeluhäisu. Aga tehke ära! No jah. Praegu on jah see vanema hüvitis nii hea. Tee või mitu tükki. Aga mis siis, kui nad muudavad midagi? Järsku vähendavad seda vanema hüvitist. Ei vähendanud sul midagi. See on Eestile nii palju kasu toonud. Arvad? Loomulikult. Seda peretoetust asja on ainult paremaks tehtud. Kui see majandus on korras, siis teevad ka edaspidi. Oled kindel? Absoluutselt kindel. Kui majandus on kindlates kätes, läheb ka sinu elu paremaks. Võid kindel olla.